Api pepetempel ulung di muncuk punyan kayu. Yén to sing sal sira yaya tinggi tuan. Nggih. Yén to sira kedatangan sira. Ida pati pusakan ditu di jagat Kediri Raja. Iya. Walu nateng dirah. Yah, walu nateng dirah, yo. Mangké tonton, tonton kautaman pusakan sira tas. Balisan nyené kautaman pusaka. Berarti tulis, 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 tulis. Wongkon sira yén kipas karo mangno. Coba sampun pauh panugrahan olih Ida Betara Siwa. Man, panugrahan di Betara Siwa. Yén bayu mangancut jiwa krumanan. Sing ada lén mula panyumpatan, kal mancut jiwa krumanan jiwa. Hah? Oh? Ya, ya. Waktu yang mangké kita ngomong jiwa krumanan. Inggih. Durus ya, Ratu Menyusul. Durus ya, Ratu Mayuda, titiang nyantos riki ya, Ratu. Yén ada musuh mai. Mubuh, mubuh, ya, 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 ya. Kirigang ibané né, Bang, né, jang takut né, né, kirigang. Ulang mangap macan gading ada kiri raja ratu marawat ning Wismata Sirana. Ini gitu. Aduh. Aduh. Duaning kéné pun tuah. Pusing kasih dadi perwatan ning kadinan. Waté. Yudi kita pausuk. Rebut, rebut sira bangunan. Sira Walunata sampun aweh panugrahan wantah para déwata. Wonten gening apa-apa di kandang Siwa Tuan. Kedap kedip netrané luwih kadi tadi. Luwih deleng aku adep Parwati. Wonten kandian guluk ikananging umahing diri. Madeleng aku ikananging samudra. Wonten koncah ikanang tengahing jalan. Madeleng aku ikananging wonten melas. Sang Hyang Iswara para déwa. Mapapayung dening senjata batu. Manis panca warani sang aksara. Mantap sareng panca maha bhutan. Wahweh 515. Makana siwa mayung kanang sang. Metu wonten. Pada sida nglebong ri kandang Republik di kandang désa. Wénten tiang di kandang Republik désa. Dan Sang Hyang Widi Widi kawan. Omohane sida ngadeg menadi bayi sabila ngelar di kandang. Pamulih ri kandang pertiwi. Mapan Sang Hyang Widi Widi kawan. Kayun dening senjata naga pasa. Pun pancawarane aksara. Wantah sane panca maha berbantu makueh dia 770. Omohane sida wani di kandang sami. Metu anu. Mapan Sang Hyang Ibu Pertiwi sanak lawan. Mengadeg aku ing kandang utara. Metu, Matembah riak manca warna rupan. Sang Hyang Siwa Brahma Siwa para déwata. Macetayung dening senjata padi. Nuwun pancawarane ing aksara. Wonten ing sisihan-sisihan sira. Enak aku merangke yang letih sing nang ika segara. Tulung-tulung sira miyuni. Mapan meme keparan dening pan. Dina sira manudina kadi kanang jagat kadunya. Lumus kita prapta pariwertan sira wikuman wali. Enak peparang-peparang laleta cipta lawan sira wali. Yén ana wong lepas ikan nanya. Yén ana wong natan ngingetin uga-uga sika cepat mararem-mararem désa. Wenang dari Kanada. Mapan aku mapawekan durus, mapan aku mapawekan geni. Teka lebur lawan aku dengan gesang lawan aku. Luwes kita nadah bukti saja lawan. Membantu kita niki ngaturin désa. Oh, ibu kita menuju kadang. Mangka sangkaning jering maranda pada wénten ing ngaturin désa. Tan kuasa kita dateng iki. Ini sampun jangkep sarirat kula. Lamakane sida ujah-ujah marang désa.